の始まりだぜ。Round 1 Ready Go! 甘いぜこっちだ。それそばとはどこ見てんの。起きろこれ。エクゼクライマックス。終わりにしよう。やろう。どうだそれそばとはどこ見てんの。起きろこれ。タイガースピード。Impressive! Player 2 wins! Viva Mexico! Hey, come out! Round 2 Ready, Go! それバーナコそれターターほらどうだよそ見すんじゃねえよ。 Hey! Hands out! Try to shoot! どうだパンチャージ Try to shoot! おりゃ Try to shoot! It's this! Hey! おりゃバーナコどうだタイガースピードタイガースピードおりゃそれまだおりゃタイガーロード。 Incredible! Player 1 wins! Okay! 集え空を愛する者たちよ。 Round 3 Ready Go! Rock out! Try to shoot! Try to shoot! Power Geyser! Try to shoot! Rock out! Power charge! Try to shoot! はいサイアンカーサイアンカー出力最大ダブルミリオンウェーブ Power Geyser! チーズクラッシュライスImpressive! Player 2 wins! 私の勝ちだ。すぐ楽にしてやる。 Round 4 Ready Go! はっはっサイアンカーさせろはっサイ爪がサイサイアンカーフライエディションウェーブさあチーズクラッシュフライエディションウェーブサイアンカーハードバカがサイアンカー無駄だ。チーズクラッシュさあそれチーズクラッシュバカがほっ手よどうしたバカがさあ無駄だ。このままでは終わらんぞ。ちょっと気合が